Dusun Desa Ilir, Dusun Desa Ilir, Desa Ilir. Dusun Desa Ilir. Labaki khö dania. Me labe tou dania video call manö. Iya, ya. Iya, wananö niha dahulu, wananö ono kae. Lö sohalöŵö. Eso ndraono si dafa. Mikhono ndraono si dafa. Ndraononia si dafa, lö fo'ömö ba gereja. Lö fo'ömö ba gereja. Sakutan. Lö ama ba. Lö ama, lö ina. Inania barusan mate. Enoni gereja GPI Hili Ana'a. Lö latanö zi mate. Lö fo'ömö ba gereja. Mifa'aulimi andre. Fa'aulimi. He nono zi mate da'a. Da'öfa. Lö horöra ba gereja, lö nirau laura horö. Ha gara-gara na mafite wa lö ifatanö'ö ndrona nononia, lö ma'ila hadia geluaha. Ya. Noa. Noa. Mi'angadrö manö tödömi, Bang, Bang, Bang. Ya, ya. Mi'angadrö khöda. Fondrondrongo ina sa'ae. Mi'angadrö khöda. Langsung ita miyau habarae. Langsung hai molu, langsung ita ba hai, ada organisasi ya. Mangadu ini, kan. Talapor ke langsung. Lihat video ni, Pak. Beda kos. Oh. Mifoto. Haleluya, haleluya. Haleluya, Ama Lowalangi masi. Lah, mangadu. Ba döi Lowalangi Ama ba ba döi Yesu Keriso mu'ao ndra'aga momangarö. Awena alua da, awena terjadi da, bisa soe, lafananö ono kae niha. Lö fandrita, lö sohalöŵö ba gereja. Sadis. Kejadian GPI Hili Ana'a, ya. Samösa fandrita lö itanö zi mate. Iya. Tapi video ke mana, iya. Lambe videonia dan langsung talapor ke ba wilayah. Ba nyaninia. Iya, atas nama ada döi fandritania. Ama Dali nama. Moso huku tafana. Fandrita selaku fandrita wahö. Hah? Guru Injil. Guru Injil Ama Nofe. Oh. si berkompeten mena wananö si mate. Si no iada'e mondroroi mo talifusöma andre Yasilina. He Ama Lowalangima, me lö ba dödönia Ama Lowalangima, ba andre iada'e tola mabe iada'e ba kabumö dalifusöma andre. He Lowalangi Ama si yaŵa, ba fanösönama khö So'aya, ba erege au tema ia mokuasa khö ba au. Erege ba lio ono setia So'aya tanö fönau. He Ama Lowalangima, angadöma andre So'aya. Mafazaŵa sumange ba lakhömi fefu ngawalö tua putaka si lö ma'ila ma'andrö ba döimö. Ba ya'ö bönökhi fa'abölö kehea ni'amoni'ö. Haleluya. Amen. Biasa ni pecah ya sama cukala. Ba, tada kalau mihe tami, mihe tami. Gese mihe, mihe, mihe. Mihe. Oh ya, cerita. Aroe, ai kutoe, ai kutoe. Lö mifocu aroci mai cukala desu ama. Ai lo, nuka safusi mena meke. Mifalawa-lawa, mifalawa-lawa. Mifalawa-lawa. Sabat, sabat. Hanya tu lelebu. Hanya kita muala tabu khönia ba minja. Milaksanakö manö, milaksanakö manö, hana. Hanya cuma si mamuala tabu. Ada rumah dulu ya, uku lala ba ya, uku adi, hingga sebugi ama tidak manuru ya. Umaga haka ada berkemi, ba lö ihalö sa'ae ia sogömi khöu. Same'e fa'omuso dödö na'oro Yehowa ba sangalui luo koroso nabönga ba ma'ökhö, hulö genitan ba mbewe nidanö si manö, sowua buania na inötö ba bulunia ba tebai aleu. Ba hadia ia nifatefenia ba mofotu. Nofi Yasilina lasi, mane khö taroma li Lowalangi. Fa'auri si faudu Keriso. Lakhömi khö Lowalangi si ya'o, ba fa'atulö ba gulidanö ba niha ni'omasi'ö andrö. Yaduhu. Mbe, mbe.